Дмитрий Кононович Сивцев-Суорун Омоллоон 1906 сыллаахха балаҕан ыйын 14 күнүгэр Таатта улууһугар төрөөбүтэ. 10 сааһыгар аҕата өлбүтэ, бииргэ төрөөбүттэртэн соҕотоҕун тыыннаах хаалбыта. 1920 сыллар саҕаланыыларыгар Ревком уонна Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин суруксута. 1923 сыллаахха Дьокуускайга үөрэнэ киирэр. 1928 сыллаахха Күөх көппө драмата Саха театрын сыанатыгар туруоруллар. Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар Суорун Омоллоон общественнай уонна литературнай салааҕа тахсыылаахтык үлэлээбитэ. Айар үлэтин хагдарыйбат ньургуһун хоһоонунан 1926 сыллаахха саҕалаабыта. Маҥнайгы кэпсээнэ Өлүөнэ өрүс, драмата Күөх көппө эмиэ ити сыл суруллубуттара. Сордоох суха, Аанчык уонна да атын кэпсээннэрэ классическай айымньылар. Саха драматургиятыгар сүрүн үтүөтэ-өҥөтө Күкүр Уус, Айаал, Сайсаары, Күн күөрэйэн иннинэ драмалара. Бу айымньыларга саха үгүс көлүөнэ артыыстара иитиллэн тахсыбыттара. Суорун Омоллоон сахалыы опера, балет хайдаларыгар олук үктээбитэ. Ол курдук кини саха бастакы Ньургун Боотур оператын уонна Сир симэҕэ балетын либреттоларын ааптара. Итини таһынан Лоокут уонна Ньургуһун, Кыһыл Ойуун, Умуллубат Төлөн опералар, Хотойдор хоту көтөллөр, Күн Куо, Дьол таһа балеттар либреттоларын суруйар. Кини драматург, прозаик уонна поэт быһыытынан биллэр. Оҕо уһуйааччытын быһыытынан Чөөчө уонна Чүүчээски курдук киэҥник биһирэммит кэпсээнинэн айымньылардаах. Саха остуоруйаларын, фольклорун оҕолорго тиэрдээччи, бэртээхэй учебниктары айан ыччаты иитиһээччи. 1932 сыллаахха Суорун Омоллоон Дьокуускайдааҕы кинигэ издательствотыгар учебниктары тэрийэр авторскай бөлөххө үлэлээбитэ. Кинилэргэ үөрэх уонна үөрэтэр методическай характердаах 40 тахса кинигэ бэчээттэммитэ. 1938 сыллаахха СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Чөркөөхтөөҕү политсыылка түмэлин тэрийбитэ. Саха сирин нуучча государствотыгар холбоспут кэмин көрдөрөр доҕордоһуу түмэлин уонна Ытык Күөлгэ Хадаайытааҕы түмэли туттарда. 1990 сылларга Саха сиригэр таҥара дьиэлэрин чөлүгэр түһэриигэ улахан кылааты киллэрбитин иһин Нуучча православнай церковь анал бэлиэлэрин наҕараадаламмыт. Биир саамай улахан тиһэх үлэтэ 2004 сыллаахха түмүктэммит «Саҥа кэс тыл итэҕэл кинигэтин литературнай редакцията этэ.